tanpa membaca wa bihamdi itu kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala lalu ketika diturunkan surat An-Nasr idza an-nasrullahi wal fathu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memadukan antara tasbih dan istighfar ataupun memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala makanya doa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma itu bagus sekali juga dibaca ketika kita dalam keadaan rukuk. Apakah kita mau baca itu langsung atau membaca dulu subhana rabbiyal azimi? Nah ini terserah karena baginda sudah menuntun kita bahawa dalam rukuk ada bacaan-bacaan khusus yang telah diajarkan oleh beliau. Jadi mulai setelah takbiratul ihram kita berdoa, bermunajat kepada Allah Kemudian setelah pada saat ruku Kita bermunajat kepada Allah Yang apabila kita perhatikan Paling banyak di antara doa-doa yang diajarkan adalah Memohon keampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian tempat yang ketiga para jamaah sekalian Fis sujud Wa fihi kana ghalibu du'aih pada sujud itu adalah tempat yang paling banyak baginda Rasulullah membacakan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. An Abi Hurairah ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul fi sujudihi Allah maghfirli dzambi kullahu diqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu rawahu muslim Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Abu Hurairah meriwayatkan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca di dalam sujud beliau Allah maufirli dzambi kullahu ya Allah ampunilah dosaku seluruhnya diqahu wajillahu apakah dosa itu kecil halus Ringan wajillahu atau dosa yang besar waawwalahu waakhirahu demikian juga baik dosa yang telah lama saya kerjakan ataupun dosa yang terakhir saya kerjakan waalaniyatahu wasirrahu demikian juga dosa yang terang terangan saya lakukan dan dosa yang saya sembunyikan masyaallah para jamaah sekalian. Ini doa-doa yang dibacakan oleh Rasulullah Juga mengandung doa yang sangat bagus untuk kita baca Di dalam sujud Apakah kita dahulukan membaca Subhana Rabbi ala dulu Karena sunat dipanjangkan doa di dalam sujud Tapi ini tentu bagi orang yang melaksanakan solat secara sendirian Apakah pada solat wajib ataupun pada solat sunat Terutama imam Ini tidak dianjurkan memanjangkan bacaan-bacaan doa di dalam sholat. Ini ketika kita sholat sendiri, apakah sholat sendiri secara jamaah, apa namanya, apakah sholat sendiri itu sholat wajib ataupun sholat sunat. Sangat dianjurkan membaca, memanjangkan sujud di dalam, eh, memanjangkan doa di dalam sholat. Mengapa? Karena di dalam sholat itu adalah saat yang paling dekat kita dengan baginda Rasulullah seperti disebut diriwayatkan oleh Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa aksirud du'a Abu Hurairah menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda keadaan yang paling dekat atau tempat yang paling dekat seseorang hamba dengan Rabnya dengan Allah adalah pada saat dia sedang melaksanakan sujud. Oleh karena itu faaksirud doa maka perbanyakkanlah doa di dalam sujud. Jadi karena kita paling dekat dengan Allah di dalam sujud, maka kita baca doa di dalam sujud sesuai yang dituntun oleh Rasulullah itu sangat bagus dan ini memberikan pengertian lagi kepada kita bahawa salat itu sesungguhnya doa. Mulai dari takbiratul ihram kita disunatkan membaca doa dalam rukuk kita disunatkan membaca doa kemudian di dalam sujud kita juga dianjurkan doa bahkan di dalam sujud itu sangat dianjurkan untuk memanjangkan doa kita. Baik dosa yang kita mohon doa Ampunilah dosa Dosaku yang kecil Yang besar Dosaku yang sudah lama saya lakukan Dan yang terakhir saya lakukan Dosa saya yang saya lakukan secara terang-terangan Dan yang saya lakukan secara sembunyi-sembunyi Masya Allah para jamaah sekalian Kalau ini kita laksanakan Kita lakukan salat dengan khusyuk Dan tawaduk Lalu kita sertakan doa-doa seperti ini Sangat pantas Rasulullah mengatakan ibarat orang yang mandi di depan rumah yang ada sungai satu kali lima hari. Itu baru baca bacaan-bacaan doa di dalam salat. Kemudian dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allimni du'aan ad'u bihi fi salati ya rasulullah ajarkan saya ya rasulullah doa yang aku baca di dalam salat qala qul allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsira katakanlah atau bacakanlah doa di dalam salatmu wahai abu bakar allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsira ya allah Sesungguhnya saya telah menzalimi diri saya sangat banyak sekali. Saya sangat banyak menzalimi diri saya ya Allah. Wala yaufiruz zunuba illa anta. Tidak ada zat yang mampu yang mengampuni dosa-dosa kecuali Engkau ya Allah. Faghfirli maghfiratan min 'indik. Ampunilah aku, keampunan itu dari sisimu. Warhamni, rahmatilah saya. Innaka antal ghafurur rahim. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Doa juga yang dibaca ini uh, e, ba'dat tasyahud al-akhir. Jadi setelah bertasyahud kita sunat membaca doa seperti yang pernah diajarkan oleh Rasulullah kepada Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian saya sampaikan apa terjemahannya saja. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Anas dalam hadis Ibnu Abbas, beliau pernah mengatakan ala ketahuilah saya dilarang membaca Al-Quran di dalam rukuk dan di dalam sujud. Adapun waqfa ammar rukuk fa'abdimu fihi rabba Di dalam rukuk hendaklah kita mengagungkan Allah Azza wa Jalla, wa amma sujud fajtahidu fid du'a. Adapun di dalam sujud maka Bersungguh-sungguhlah di dalam kita berdoa kepada Allah, faqaminun ayustaja barakum. Maka sangat pantas, sangat layak untuk diterima doa-doa kamu. Di doa dalam sujud karena dekat sekali kita dengan Allah, sangat layak untuk diterima doa-doa kita. Tentu seperti yang kita sebutkan tadi, ini anjuran yang uh, kepada orang-orang yang melaksanakan salat eh, apa namanya sendirian ya tidak memanjangkan apa namanya boleh memanjangkan doa di dalam solat. Tempat yang keempat Arabiyah bayna sajadat ini. Ani bin Abbas kata Nabi saw. Ya kul bayna sajadat ini. Allahumma ufirli warhamni wajburni warfani warzukni wahdini waafini waafani. Ini bacaan doanya macam-macam. Ada yang lebih didahulukan seperti dalam hadis riwayat Abu Daud Allah warhamni wa'afini wahdini warzukni Urutannya mungkin berbeda-beda seperti yang sering kita baca Tetapi seperti dikatakan Imam Nawawi ini tetap dibolehkan Bahkan ada lagi wa'af apa namanya Wa'fu'anni Wa'fu'anni ini uh, dalam kitab Yahya Ulumuddin ditambah dengan kata-kata wa'fu'anni Maafkanlah saya Kemudian pada riwayat Muslim, Allah warhamni wahdini warzukni. Ada empat doa yang dibaca. Yang jelas pada saat kita duduk antara dua sujud juga disyariatkan kita membaca doa dan doa yang terkandung juga doa untuk beristighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang terakhir adalah doa yang dibacakan ba'dat Ta'syahud wa qablas salam. Setelah kita bertasyahud dan sebelum kita membacakan salam An Abdillah Abdillah bin Mas'ud panjang hadisnya kemudian pada bagian akhir beliau mengatakan thumma liyah liyatakhayyar ba'du minal mas'alah ma syaa'a au ma ahabba Rasulullah mengajarkan cara membaca tasyahud kepada Ibnu Mas'ud setelah disebutkan bacaan-bacaan tasyahud Kemudian Rasulullah mengatakan Setelah itu hendaklah Si hamba memilih Doa-doa apa saja yang diinginkan Auma ahabba Apa yang disenangi Jadi pada saat Sebelum kita mengucapkan salam pun Kita disyariatkan membaca doa Banyak doa yang dibacakan di dalam di dalam solat Ba'dat tashahud Ya seperti yang diajarkan oleh Rasulullah kepada Abu Bakar tadi ataupun bacaan-bacaan yang lain wala'allal ladzi yujizu du'a bi ghairil ma'sur bahkan para ulama memahami boleh juga membaca doa-doa yang tidak maksur yang tidak diterima dari baginda Rasulullah yastadillu bihi bima istadalla bihil hafid ibnu hajar fil fat haitsu zakara qaular rasul Thumma yatakhayyar mina du'ai a'jabahu ilaihi fayada'u. Wa yaqsudur rasul annal musalli yaf'alu zalika fi salatihi ba'da Jadi setelah bertasyahud kita disyariatkan membaca doa bermacam-macam. Masya'a tadi. Qala ibnu hajar. Istadalla bihi ala jawazid doa fi salati bima ikhtar al musalli min amrid dunia wal akhirah. Jadi pada saat setelah tasyahud itu kata Ibnu Hajar itu kita dibolehkan memilih doa baik untuk kebaikan dunia ataupun kebaikan akhirat wa yaqulul imam an-nawawi wa alam anna hadza doa mustahabun doa yang dibaca setelah tasyahud itu mustahab disenangi laisa biwajib tidak wajib wa mustahabut tawiluhu bahkan kata imam nawawi disunatkan memanjangkan doa ketika itu illa ayakuna imaman kecuali imam yang tidak disunatkan walahu ayyadu'a wa bima syaa'a umuril akhirah wad dunya boleh saja setelah tasyahud doa yang kita bacakan itu doa tentang berkaitan dengan urusan akhirat dan boleh juga yang berkaitan dengan urusan dunia walahu ayyadu'a wa bid maksurah Imam Nawawi melanjutkan Boleh saja dia membaca doa-doa maksur yang pernah diterima dalam hadis-hadis Rasulullah Wa bida'awatin wal maksur afdal Rupanya boleh juga doa-doa yang disusun sendiri Tapi tentu dalam bahasa Arab Ya yang disusun redaksi sendiri dibolehkan membaca di dalam solat tetapi wal maksurah afdal membacakan doa yang maksur yang berasal dari beliau itu lebih utama. Jadi sangat terbuka peluang untuk membaca doa-doa di dalam salat baik di dalam sujud yang sangat <coughs> dianjurkan kita memanjangkan demikian juga setelah membaca tasyahud bahkan setelah membaca tasyahud menurut keterangan para ulama dan Imam Nawawi dalam kitab Al Azkar Iaitu saya kutip pada halaman 67 Beliau mengatakan bukan sekedar membaca doa yang maksur dari Nabi Juga boleh membaca doa yang disusun oleh para ulama Asal tidak dalam bahasa Indonesia Itu dibenarkan Bahkan ada ulama-ulama juga yang membenarkan selain bahasa Arab Tetapi itu bagi orang-orang yang sama sekali tidak bisa membaca yang berbahasa Arab tapi itu pendapat yang sangat kecil di kalangan ulama. Kemudian Al-Allamah Syamsud Ramli, ya, Syekh Ramli Asy-Syafi'i wa qadai doa ba'dahu. Disunatkan doa setelah tasyahud ay ba'da tasyahud al-akhir bima syaa'a min diniyyin aw dunyawiyyin. Di banyak ulama yang mengatakan boleh saja membaca doa berkaitan dengan urusan dunia dan urusan akhirat setelah tasyahud. Misalnya Allahumma rzuqni jariatan hasna. Pemanya mau berdoa supaya diberikan seorang istri yang cantik. Nah itu dibolehkan. Ini terdapat dalam kitab Nihayatul Muhtaj juzuk pertama halaman 511. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah beberapa tempat yang disyariatkan oleh baginda Rasulullah untuk kita berdoa maka sangat pantas para jamaah sekalian sesungguhnya salat itu adalah doa oleh karena itu marilah kita gunakan kesempatan maksud saya oleh karena itu marilah yang pertama sekali kita memperbaiki salat kita yang tidak benar yang masih belum tepat sesuai dengan tuntunan Rasulullah sehingga di dalam salat itu kita selain ber Berapa namanya beribadah bertakarub kepada Allah kita juga telah menggunakan kesempatan untuk bermohon memohon ampun kepada Allah dan memohon segala sesuatu baik yang berkaitan dengan urusan dunia ataupun yang berkaitan dengan urusan akhirat. Oleh karena itu sekali lagi para jamaah sekalian kita memperbaiki solat kita kita meningkatkan, membaguskan bacaan-bacaan kita dalam solat dan menggunakan kesempatan yang sebaik-baiknya untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga ketika kita pun tidak ada waktu lagi untuk membacakan doa setelah salat misalnya di dalam salat pun sudah tercakup doa-doa yang cukup banyak apalagi ditambah dengan membaca doa setelah salat kita tidak berbicara di luar salat karena itu sudah sangat biasa kita lakukan tapi ini khusus bacaan-bacaan yang terdapat di dalam salat yang dituntun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga saya berkesimpulan para jamaah sekalian bahawa salat itu adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala doa memohon ampun sehingga sangat pantas orang yang banyak salat berarti dia banyak berdoa dan diampuni dosa sebagaimana terdapat dalam hadis orang yang mandi di depan rumah setiap hari sebanyak lima kali. Mudah-mudahan itulah yang senantiasa kita mohon kepada Allah. Dengan senantiasa melaksanakan salat, kita akan diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.